Нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем хӑҫанччен пырӗҫ? Ҫурт-йӗре тӗпрен юсаса ҫӗнетме кама тата мӗн чухлӗ тӳлемелле? Ҫак ыйтусене Шупашкар хула администрацийӗнче журналистсемпе ирттернӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем ирттерме укҫа нумай кирлӗ. Бюджетран уйӑрни ҫителӗксӗр. Пурӑнакансем хӑйсем тӳпе хывни вара пысӑк витӗм кӳме тивӗҫ. Халь Чӑваш Республикинче минимальный тариф принимать тумалла. Халь вӑхӑта минимальный тариф 5 тенкӗ те 20 пус пулмалла пӗр квадратный метртан. Ҫак тарифа принимать тунӑ хыҫҫӑн пур пӳртсенче те общий собранисем пуҫтармалла. Унта принимать тӑваҫҫӗ кам мӗнле оператор панче укҫа ҫак укҫана пуҫтарма пуҫтарать. У пур региональный оператор, также пур возможность пӳртсен кам способ управления ТСЖ, усем спецсчет уҫма пултараҫҫӗ. Вот ҫак процедурӑсене ирттернӗ хыҫҫӑн уже, наверное, пӗлетпӗр, мӗнле кам кӑҫта капитальный ремонт тума укҫа пуҫтарнине. Ҫуртсенче пурӑнакансем управляющи компанисемпе пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ тарифсемпе вӗсем пӗрре те килӗшесшӗн мар иккен. Чи малтанах юсав ӗҫӗсене юхӑннӑ ҫуртсенче ирттерме палӑртнӑ. Чи малтан ҫитет, наверное, ҫав пӳртсем патне. Кӑҫан маларах кӑшӑсем строить тунӑ, инженерный коммуникацисем кӑшӑсем начартарах. Ну и уже каларӑмӑр, кӑҫан пӗрремӗш помещение приватизировать тунӑ, ҫавӑнтан та килет. Хулари нумай хутлӑ ҫуртсене юсамалли программӑпа килӗшӳллӗн 56 ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ӑна валли хыснаран 149 миллион тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.